Teˇ hkui ceh teˇ nyi ma sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ ve dawˬ ve, naiˆ kaˇ laˇ k'ai ve, biˬ yaꞈ dawˬ ve, tzuhˬ dawˬ ve, taˇ pyawˬ te ve, awˬ hpawˇ teˇ ceuˬ te k'o awˬ miˇ ma nyiˇ ceuˬ te ve, awˬ miˇ ma teˇ ceuˬ te k'o awˬ hpawˇ nyiˇ ceuˬ te k'ai ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ te hkehˍ daꞈ ve, te eˍ daꞈ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a lehˬ g'a hpaˆ k'ai ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a luˬ k'ai ve yoˬ. Yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ ma awˬ kiˇ awˬ naˬ daꞈ jaˇ ve htawˇ, shiˍ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ ve k'o, vaꞈ na hkawˇ htaꞈ tcuhˉ piˇ taˍ ve shi laꞈ peˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yaꞈ leh nyi ma nehˬ lehˬ taˍ-oꞈ. Oˇ hk'e te k'o, nawˬ paw sha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ve yehˬ lehˬ, haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve yehˬ luˬ k'ai peuˬ ve htawˇ, yeˬ chehˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ miˇ ma lehˬ, yawˇ awˬ hpawˇ ve ha lehˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ awˬ hpawˇ htaꞈ yaꞈ taw tuˬ te piˇ ve awˬ miˇ ma lehˬ, awˬ meunˍ k'u awˬ hk'aw lo hpehꞈ laˇ chehˇ ve a naˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Shu nawˬ htaꞈ daꞈ ve awˬ meh leh hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ leuˆ yuˬ tcuh ve k'o, daꞈ ve awˬ meh htaꞈ leuˆ yuˬ-oˬ. Daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ gaˇ ve chaw lehˬ, luˬ k'ai shiˆ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ tuˬ yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ tehꞈ awˬ lawn lonˉ teh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi ve htaꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo dawˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, maꞈ hpehꞈ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, haˍ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ miˬguiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law leh te hpanˍ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˉ hk'aˆ ve nyi kuˇ htaꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ma ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'o, aˬ htaˇ aˬ maˆ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ga piˇ shehˍ ma miˬguiˬ hk'oˆ lo lo chehˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, ga piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Juˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te k'oˆ leh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ taˍ le k'oˆ k'o, Juˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ htaꞈ Iˉzaˍ tehꞈ k'oˆ leh, Kiˍniˍdoˍ, Iˉzaˍ, Kiˍniˍdoˍ k'oˆ leh ngaˬ hui yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ hui chi hk'e te tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ, haˍ kawehˆ teˇ hpaˍ, maˇ biˇ ve teˇ hpaˍ, loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ shehˍ ma, ga biˇ shehˍ ma, uˉ peunˍ haꞈ shaˉ shehˍ ma k'oˆ ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve lehˬ, hawˉ hk'aˆ geh teˇ geh G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ chi htaꞈ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon awˬ veuˬ piˇ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ leh piˇ laˇ taˍ ve ga piˇ shehˍ ma hpehꞈ ve, haꞈ shaˉ piˇ shehˍ ma k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui te biˇ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ miˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ g'a haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu g'a shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ leh, a shu yawˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ maˇ shiˍ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh shu htaꞈ ga piˇ shehˍ ma te g'a tuˬ le. Tawˇ naˉ ve liꞈ 31, 30 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Tawˇ naˉ ve liꞈ 14:1 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chiˇ mvuh kuiˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˉ lawˉ peu G'uiˬsha htaꞈ g'a shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'a yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ 14:1 awˬ hk'aw lo yehˬ htaˇ g'aw k'ai taˍ ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yehˬ k'a htaꞈ te luˬ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. cuˇ yiˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ awˬ tanˇ 10 tanˇ awˬ leh bawehˆ degree g'a ve oˇ ve cuˇ yiˍ aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Cuˇ yiˍ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ k'oˆ ve taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo daꞈ ve yaˇ miˇ shu htaꞈ ga piˇ g'a ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le lehˬ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, chehˇ sha cawˬ sha ve, hpu shi mawˇ jeˬ paw sha ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ kaꞈ, G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha geh cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo dawˇ law chehˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a tuˬ, ga piˇ shehˍ ma hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ lo g'a teh ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ leh a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ceh cuˇ leh, ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ k'ai maˇ g'a, ngaˬ hui kanˉ te k'ai maˇ g'a, shu htaꞈ ga piˇ maˇ g'a, ngaˬ hui lehˬ maˇ biˇ lawꞈ ve chaw hpehꞈ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ miˇ awˉ lawˉ peuˬ g'a coˇ caˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyiˇ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ maˬ cuˇ yiˍ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'oˆ liꞈ 3 ka naˉ 14 leh 16 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, hkawehˉ puiˉ jaˇ ve nyi ma ceˇ, shu hk'aˬ hk'e caˇ g'a veuꞈ ve, shu paw sha ve, shu hpehꞈ sha ve, shu cheuˬ ve, shu daꞈ ve aꞈ k'o nyi maˇ g'a ve le. Shu aꞈ nyi bawˬ puiˉ ve, shu aꞈ maˇ cawˇ puiˉ ve, hkawehˉ puiˉ ve nyi ma ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve nyi ma, nyi ma, shehˆ maˬ teˇ maˬ nyi ma uiˍ ve, awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ moˍ shaw daꞈ pehˬ daꞈ ve, ngaˇ maˬ teˇ maˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh puiˉ ve nyi ma, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hehꞈ hkehˉ ve ceˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve, hehꞈ hkehˉ ve nyi ma, haiˬ ve nyi ma, chi teˇ hpaˍ lehˬ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ mvuhˇ naw ma ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, Yaꞈ k'oˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 17 leh 18 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ daꞈ kehˬ ve nyi ma ceˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve nyi ma, nyi ma nuˇ nehˬ ve, na yuˬ puiˉ ve, haꞈ k'aˉ puiˉ ve, daꞈ ve awˬ shiˍ hk'a biˇ cawˬ ve, htawˇ hpfuhˇ nawˬ hpfuhˇ maˇ te puiˉ ve nyi ma, heˍ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ ve, maˇ heˍ puiˉ ve chaw, dawˇ sha ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ shiˍ hk'a biˇ cawˬ ve chaw, chi lehˬ mvuhˇ naw ma ve cuˇ yiˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ leh mvuhˇ naw ma ve cuˇ yiˍ nyiˇ ceuˬ Yaꞈ k'oˆ liꞈ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hpfuhˇ cawˬ leh shu chiˇ mvuh kuiˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh lo laˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ, hk'a dehꞈ g'awˇ tiˍ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh oˉ k'oˍ peu ve, G'uiˬsha kanˉ te ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ 12:2 awˬ hk'aw lo miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. Daꞈ jaˇ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve, biˇ jaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha geh lo laˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ cawˬ taˍ ve, G'uiˬsha hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ ve, a shu yawˇ a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'ai maˇ g'a, shu htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ daꞈ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh yawˆ yan leh G'uiˬsha hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ a shu ve yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi ma ma k'oˆ maˍ tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Ngaˬ hui yaw ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ teˇ ceh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui lehˬ daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, k'oˆ ve, yaw ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo စံပြ hpehꞈ leh, awˬ hpawˇ leh awˬ yaˇ teˇ hpaˍ chiˇ mvuh keunˍ ve yaˇ miˇ hpehꞈ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ daꞈ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, shu htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ g'a ve yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Tiˇtuˆ liꞈ 2 ka naˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ leh maˇ g'aˇ va ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ပြဿနာ laiˉ ceuˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a chi lehˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh k'o, paˆ k'ai luˬ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A shu G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca leh g'a luˬ k'ai ve awˬ lawn lonˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma naˬ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ ve, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve, laiˉ ceuˬ awˬ hpawˇ awˬ miˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve, awˬ nu ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te k'ai ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, yehˬ k'a g'a luˬ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ yehˬ k'a g'a luˬ k'ai ve lehˬ, awˬ hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ miˇ ma maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ haꞈ shaˉ leh, awˬ nu ve chaw htaꞈ geh pyawˬ k'ai ve, nyi ma sha ha lehˬ tuˬ awˬ pon teˇ hkui ceh tiˉ nyi ma sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ ve dawˬ ve, night club k'ai ve, biˬ yaˍ dawˬ ve, tzuhˬ dawˬ ve, taˇ pyawˬ te ve, awˬ hpawˇ teˇ ceuˬ te k'o awˬ miˇ ma nyiˇ ceuˬ te ve, awˬ miˇ ma teˇ ceuˬ te k'o awˬ hpawˇ nyiˇ ceuˬ te k'ai ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ te hkehˍ daꞈ ve, te eˍ daꞈ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a lehˬ g'a hpaˆ k'ai ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a luˬ k'ai ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ pa awˬ e yehˬ k'a hk'aw lo maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ leh yehˬ k'a luˬ k'ai leh hpaˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve uiˍ la kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui ve nyi ma uiˍ la kuiˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ uiˍ la kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ tuˬ ve hpehꞈ ve pa taw, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ maˇ g'a leh, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve yehˬ k'a hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hteˇ lehꞈ maˇ hto pawˍ daꞈ ve, faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve, maˇ pawehˇ leˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ g'a luˬ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yawˆ yan daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ k'aˉ daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a luˬ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Heˍbrehˇ ka naˉ uiˍ ve 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yehˬ k'a g'a luˬ k'ai ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca ve, co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve, co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ i jaˇ ve pa taw, miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ g'aꞈ ca ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ sheˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shu yawˇ ve a loˍ, a shu yawˇ dawˇ taˍ ve hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ ve pa taw, g'a luˬ g'a sheˆ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 31 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Kawˇ naˉ ve liꞈ 11 ka naˉ ehˉ 22 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o k'o, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ ma awˬ kiˇ awˬ naˬ daꞈ jaˇ ve htawˇ, shiˍ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ ve k'o, vaꞈ na hkawˇ htaꞈ tcuhˉ piˇ taˍ ve shi laꞈ peˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ kiˇ awˬ naˬ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ htawˇ kaꞈ, shiˍ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o, vaꞈ na hkawˇ awˬ hk'aw lo tcuhˉ piˇ taˍ ve shi laꞈ peˍ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shiˍ puiˉ ve yaˇ miˇ htaꞈ shu taˍ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chehˇ maˇ puiˉ ve yaˇ miˇ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ k'oˆ leh, tawˇ naˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yaˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ hpawˇ lehˬ yawˇ htaꞈ baˬ taˉ piˇ leh, awˬ nu yaˇ miˇ teˇ g'aˇ geh k'ai sheˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ hk'aˬ hk'e te le k'o, yawˇ ve awˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e te kaꞈ te, guiˇ kaꞈ guiˇ, caˇ kaꞈ caˇ, dawꞈ kaꞈ dawꞈ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ te, yawˇ lehˬ yawˇ awˬ hpawˇ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ piˇ ceˇ. Yawˇ awˬ hpawˇ yawˇ htaꞈ baˬ taˉ leh k'ai ve htawˇ kaꞈ, yawˇ lehˬ yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ awˬ hpawˇ yawˇ htaꞈ baˬ taˉ piˇ pa taw, yawˇ lehˬ yawˇ cawˬ taˍ ve hpu htaꞈ yuˬ leh, yawˇ lehˬ mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh laiˉ ceuˬ mawˇ vuiˬ hawˇ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a caˇ g'a veuꞈ tuˬ awˬ pon, liꞈ hk'a dehꞈ g'a henˇ tuˬ awˬ pon, shu maˇ g'a taˍ nehˬ tuˬ awˬ pon, mehˆ hpfuhˇ maˇ i tuˬ awˬ pon, yawˇ lehˬ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ ve ceˇ. Yawˇ hpu aˬ laˇ a ciˉ ceh tiˉ te leh mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve htaꞈ taˍ te ve yoˬ. Yawˇ lehˬ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ g'aˇ va leh kanˉ hk'a te pa taw, yawˇ lehˬ awˬ meuˇ awˬ meuˇ paw sha la ve, daꞈ la uiˍ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ ve pa taw, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve, laiˉ ceuˬ taˇ pyawˬ te k'ai ve, ha lehˬ tuˬ te k'ai ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ baˬ taˉ ve maˇ te ceˇ. Leuˉ leh yawˇ awˬ hpawˇ chehˇ htaˇ kehˉ yawˇ awˬ to htaꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ gu shawˍ ve ceˇ. Yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ, yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ taˍ leh hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ hpawˇ chehˇ htaˇ kehˉ daꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ hk'a dehꞈ yawˇ hpu cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ lehˬ hk'a dehꞈ daꞈ leh gu shawˍ leh, yawˇ lehˬ shu nyi leh taˍ uiˍ yawˇ ya keunˍ ve, shu htaꞈ ga piˇ g'a ve, shu htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ g'a ve a yiˍ a cheˇ hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ coˇ caˇ ve yoˬ ceˇ. Shu nyi leh taˍ nehˬ ve teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve pa taw, yawˇ lehˬ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ haꞈ shaˉ g'a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ g'a ve, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ hk'a dehꞈ ca g'a leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a dehꞈ henˇ uiˍ peuˬ leh, a shu yawˇ kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ daꞈ daꞈ awˬ meꞈ hponˇ cawˬ cawˬ a shaꞈ teꞈ g'a ve, yawˇ kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ daꞈ ve cheuˬ ve yehˬ shehˍ ma lonˉ teˇ g'aˇ, hpu cawˬ shi cawˬ ve shu hawˉ maˇ chehˇ ve, mehˆ hpfuhˇ maˇ i ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ maˇ cawˬ leh, ngaˬ maˇ hpehꞈ-oˬ, ngaˬ suh la ve yoˬ k'oˆ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Awˬ hpawˇ maˇ cawˬ pa taw, ngaˬ leuˉ leh g'a coˇ caˇ tuˬ ve, ngaˬ leuˉ leh g'a daꞈ tuˬ ve, ngaˬ leuˉ leh g'a cheuˬ tuˬ ve, leuˉ leh shu maˇ g'a taˍ nehˬ tuˬ ve, leuˉ leh shu maˇ g'a nyi i tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ nyi ma hk'aw lo g'aˇ hteꞈ yuˬ tiˍ leh hkanˍ caˇ leh yawˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hpawˇ a ceh nyi caˇ leh mui caˇ ve k'o maˇ hpehꞈ-oˬ le. Yaˇ nehˬ yaˇ miˇ haˉ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ maˇ g'a shehˍ ve teˇ hpaˍ taˍ leh, yehˬ shehˍ ma yehˬ k'a taˍ chehˇ ve a pi htaꞈ taˍ leh, yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve hkui sheh htaꞈ huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve cuˇ yiˍ g'a cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve peuˇ ve cheuˬ ve G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh leh, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh hk'a dehꞈ coˇ caˇ ve yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ hoꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ to awˬ hpfuhˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ hoꞈ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ oˇ ve a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh te luˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ shaˉ maˇ g'a. Shu cawˬ ve hk'e le cawˬ gaˇ ve, shu hpehꞈ ve hk'e le hpehꞈ gaˇ ve, shu hk'e le chehˇ gaˇ ve, caˇ gaˇ veuꞈ gaˇ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ kaꞈ maˇ haꞈ shaˉ. A shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ kaꞈ maˇ haꞈ shaˉ. A shu yawˇ ve nyi ma a loˍ dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, hpu ca ve kanˉ te ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ naˆ ve liꞈ 30 ka naˉ ehˉ 5 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ g'a te taˍ peuˬ ve ka tiꞈ htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve chaw htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ te taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ maˇ te luˬ. Yawˇ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˇ chehˇ ve haꞈ shaˉ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha htaꞈ peu chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ hpawˇ maˇ cawˬ kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui geh G'uiˬsha cawˬ taˍ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a leuˇ tuˬ a yehˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ cawˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha cawˬ taˍ sheˍ. Ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ taˍ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ naˆ ve liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ ehˉ 4 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ le k'o, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh nyi ma nehˬ lehˬ taˍ-oꞈ. Oˇ hk'e te k'o, nawˬ paw sha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ paw sha gaˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ gaˇ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh nyi ma nehˬ lehˬ taˍ-oꞈ ceˇ. Oˇ hk'e te k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ paw sha ve awˬ bon leh co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a te kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ paw sha ve awˬ bon leh daꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Tawˇ naˆ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 22 4 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ te taˍ peuˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve ceˇ. Hk'a pa taw, yawˇ te taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a leuˆ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 leh 7 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a ca chehˇ ve, G'uiˬsha geh bon g'a lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a na chehˇ ve, G'uiˬsha kanˉ g'a te chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chi htaꞈ nawˬ ha lehˬ leh hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve, nyi hk'aˇ suh chehˇ ve, ha lehˬ chehˇ ve k'o, a shaꞈ teꞈ pyawˬ chehˇ ve k'o, nawˬ g'a tuˬ ve aˬ myaꞈ awˬ yawˬ maˇ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ law teˇ law ngaˬ hui a ma henˇ yuˬ gaˇ le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve Dawˍkaˍ k'oˆ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ awˬ lawn ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 36 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Taˍbiˇtaˆ k'oˆ ve lehˬ, Heˍbrehˇ hkawˇ hpehꞈ leh, Dawˍkaˍ k'oˆ ve lehˬ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ, Greek hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, hkuiˉ zuhˬ maˇ ehˉ hk'a shuˍ daꞈ puiˉ ve, nuˇ nehˬ ve awˬ bon te biˇ puiˉ ve, a shu yawˇ awˬ pon htaꞈ maˇ ca ve chaw k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu htaꞈ ga piˇ puiˉ ve, nuˇ nehˬ ve, daꞈ puiˉ ve yaˇ miˇ k'oˆ ve ceˇ, yawˇ ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Dawˍkaˍ lehˬ, mehˇchawˇma hpehꞈ ve ceˇ. Yawˇ lehˬ, Juˇ chaw Heˍbrehˇ chaw ve aˉ poꞈ hpa teˇ hpaˍ htaꞈ hawˇ leh, veuꞈ k'aˇ tawˇ shehˍ ma hpehꞈ ve ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hawˉ hk'a paˍ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ ma hpehꞈ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hawˉ hk'a paˍ 12 g'aˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma awˬ laꞈ g'awˇ ma chi awˬ hk'e, awˬ laꞈ g'awˇ ma leh k'oˆ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chi Dawˍkaˍ htaꞈ ceh tiˉ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ ma kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Dawˍkaˍ lehˬ, yawˇ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ puiˉ ve, haꞈ shaˉ piˇ puiˉ ve, tanˇ piˇ luˬ piˇ puiˉ ve, ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ chehˇ taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo, haꞈ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ ve yaˇ cuˬ shi yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ puiˉ taˍ ve, yawˇ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ ga piˇ haꞈ shaˉ piˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ mawˇ tawˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw, veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ tawˇ leh mehˇchawˇma leh yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ htaꞈ feuˉ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ maˇ k'oˆ, nyi ma hpawˇ maˇ k'oˆ, haꞈ shaˉ piˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve nyi ma i chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh, ha k'aˉ piˇ leh tanˇ piˇ luˬ piˇ ve, veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ tawˇ feuˉ piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ k'aoˍ maˍ piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shiˍ laˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Dawˍkaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve aꞈ kehˉ, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Dawˍkaˍ lehˬ mawꞈ k'aw ceh k'oˆ leh maˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, laꞈ sheh kaꞈ te leh haꞈ shaˉ piˇ ve, ga piˇ ve, veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ tawˇ feuˉ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ mawꞈ k'aw ceh ha k'aˉ ha k'aˉ ve k'oˆ ve maˇ heˆ leh, Dawˍkaˍ hk'a shuˍ laꞈ sheh te leh haꞈ shaˉ piˇ ve, loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi awˬ maˇ shuˍ daꞈ ceˇ. Dawˍkaˍ chi awˬ yawˇ lehˬ mehˇchawˇma hpehꞈ ve htawˇ, shu hk'e le, ngaˬ mehˇchawˇma hpehꞈ leh teꞈ chiˉ maˇ cawˬ k'oˆ leh, laiˉ ceuˬ maˇ kaˇ g'uˇ te k'ai ceˇ. Maˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ maˇ te ceˇ. Yawˇ lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh, G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha awˬ pon daꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, Dawˍkaˍ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ga piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ htaꞈ maˇ leuˇ, yawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ taˍ ve, yawˇ suh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˇchawˇma leh yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ kuˬ hawˬ paˆ hawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˇchawˇma leh yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ kuˬ hawˬ paˆ hawˬ ve, yawˇ htaꞈ sheˉ lai ve, yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve htaꞈ pa taw, Peˍtruˆ htaꞈ ca kuˬ leh yawˇ htaꞈ bon k'awꞈ lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te leh shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ puiˉ ve, shu htaꞈ ga piˇ puiˉ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ lehˬ, suh peuˬ ve kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la g'a ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve Dawˍkaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ, yaˇ miˇ Dawˍkaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw kaˬ lo mui taˍ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ te hpanˍ taˍ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ mawˇ tawˇ puiˉ ve, teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ awˬ chiˇ te ve mehˬ jaˇ. Te puiˉ teˇ g'aˇ lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ shaˉ puiˉ jaˇ, yehˬ daꞈ kehˬ tuˬ te puiˉ jaˇ. Teˇ g'aˇ lehˬ awˬ g'aˇ piˇ puiˉ ve, tawˇ yaw puiˉ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ k'o liꞈ maˍ puiˉ ve, teˇ g'aˇ k'o bon kanˉ shiˉ kanˉ te puiˉ ve, ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha puiˉ ve cheuˬ ve piˇ laˇ ve maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o mawˇ vuiˬ mawˇ hk'aw puiˉ jaˇ, hpu ca puiˉ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve maˇ shuˍ daꞈ ve laꞈ shawnˍ puiˉ ve cheuˬ ve ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ga piˇ shehˍ ma te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo loˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ga piˇ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ ve kanˉ maˇ loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve aꞈ kehˉ, loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawehˉ taw piˇ kaꞈ awˬ bon maˇ mehˍ ceˇ. Maˇ loˍ ve chaw htaꞈ nawˬ chi ma ma ca teh piˇ kaꞈ yawˇ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ. Loˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon k'o, nawˬ iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawehˉ taw piˇ ga piˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawehˉ g'a dawˬ ve htawˇ kaꞈ maˇ leuˉ. Haˍ jaˇ ve i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawehˉ taw piˇ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ htaꞈ te laˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ga piˇ shehˍ ma hpehꞈ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, g'a te tuˬ ve kanˉ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw, ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ chehˇ ve chaw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a, ngaˬ hui ve ceˇ caoˬ, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui ve miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ ga piˇ shehˍ ma, haꞈ shaˉ shehˍ ma, daꞈ ve htaꞈ te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o k'o, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tcuhˉ taˍ ve htaꞈ ngaˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˆ yan chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha g'aˇ va chehˇ ve yoˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tcuhˉ taˍ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ daꞈ ve awˬ liˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ tcuh piˇ tuˬ maˇ heˆ ceˇ. Daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ tcuh tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 13 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve chaw hui yuˬ laˬ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ canˇ ve yoˬ ceˇ. Daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ceˇ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, tanˇ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ, G'uiˬsha canˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ 15 ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ teˇ maˬ, daꞈ ve chaw lehˬ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ 16, daꞈ ve chaw htaꞈ shu hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Daꞈ ve chaw lehˬ shu hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ ve tawˇ lehˬ shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 10, 20 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve chaw lehˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo laꞈ shawnˍ g'a ve yoˬ. Ka naˉ ve 11 ka naˉ ehˉ 30 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve chaw lehˬ a shu yawˇ ve ceˇ caoˬ htaꞈ haꞈ shaˉ puiˉ ve yoˬ ceˇ. Tawˇ naˉ ve 11, 23 awˬ hk'aw lo, daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve yoˬ. Daꞈ ve chaw lehˬ yawˇ awˬ hk'awehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ teh taˉ piˇ puiˉ ve yoˬ. Daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ve yehˬ lehˬ, haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve yehˬ luˬ k'ai peuˬ ve htawˇ, yeˬ chehˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ 14, 11 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ miˇ ma lehˬ yawˇ awˬ hpawˇ ve ha lehˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ awˬ hpawˇ htaꞈ yaꞈ taw tuˬ te piˇ ve awˬ miˇ ma lehˬ, awˬ moˍ k'u awˬ hk'aw lo hpehꞈ laˇ chehˇ ve a naˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ 12, 4 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Shu nawˬ htaꞈ daꞈ ve awˬ meh leh hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ leuˆ yuˬ tcuh ve k'o, daꞈ ve awˬ meh htaꞈ leuˆ yuˬ-oˬ tehꞈ, tawˇ naˉ ve liꞈ 22, 1 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ gaˇ ve chaw lehˬ, luˬ k'ai shiˆ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve chaw, aˉ yaˇ uiˍ ve chaw htaꞈ g'a ve teˇ yanˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ ve chaw hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha canˇ ve yoˬ. Daꞈ ve dawˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, hpu hkeu htaꞈ tcuhˉ taˍ ve shi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, daꞈ ve chaw g'a tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ htawˇ, 10 maˍ hpaˆ hk'a gaˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha te hpanˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga piˇ shehˍ ma te tuˬ awˬ pon tcuh taˍ laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ ve cuˇ yiˍ mvuhˇ naw ma lo yaꞈ la ve, G'uiˬsha geh lo laˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ g'a leh, cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yaꞈ puiˉ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tcuhˉ taˍ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, shu htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ g'a ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ k'ai tuˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve hkui sheh awˬ hk'oˆ lo hk'a dehꞈ huˉ g'a ve cuˇ yiˍ cawˬ ve, a shu yawˇ ve hkui sheh awˬ hk'oˆ lo huˉ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve, ca caˇ ca dawˬ g'a ve, daꞈ jaˇ cheuˬ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve ceˇ caˬ awˬ kanˉ htaꞈ hk'a te k'ai g'a ve, ceˇ caˬ htaꞈ haꞈ shaˉ g'a ve, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ g'a ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ haꞈ shaˉ g'a ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ shaˉ g'a ve, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha geh lo laˬ ve cuˇ yiˍ hk'a biˇ g'a leh, G'uiˬsha geh lo ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'awˇ ti taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ k'ai g'a ve, ga piˇ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.